Halo, selamat malam, selamat datang di YouTube channel Keluarga Batak di German. Anyway, sekarang sudah jam 9 malam dan hari ini aku ingin menginterview suamiku sendiri, meminta opini dia tentang beberapa pertanyaan yang akan aku utarakan. So, silahkan Stefan, perkenalkan diri. Apa? Dein Name? Nama saya Toga Silaban. Saya dari Jerman. Saya umur saya ya 40 tahun. tahun. So, sayang, di sini aku sudah ada 6 pertanyaannya sudah aku siapkan. Apakah kamu siap untuk diinterview? Siap? Siap. Siap. Ya. Oke, Oke, pertanyaan yang pertama. Apa arti pernikahan untuk kamu? Was bedeutet Hochzeit für dich? Hochzeit für mich bedeutet. Ein bisschen lauter bitte. Hochzeit für mich bedeutet. Die Türen sind auf, dann hören alle. Okay. Dass, wenn man heiratet, man für immer zusammen ist. Forever one. To get one. Das war's. Oke. Ja? So, pertanyaan kedua. Seberapa penting sebuah pernikahan untuk kamu? Wie wichtig ist eine Hochzeit für dich? Eine Hochzeit für mich ist wichtig, weil wenn einer krank ist, im Krankenhaus liegt, dann darf nur die Ehefrau und Familienangehörige hin und zum Beispiel nicht Freundin, außer bei manchen Sachen. Und ja, die Hochzeit allgemein ist auch ein Bund vor Gott, für Gott. Wenn man heiratet, ist ja auch was mit der Religion. Oke. Ja. Seperti ini ya, maksudnya kalau dalam dalam bahasa keagamaan itu seperti perintah Tuhan lah ya. Tuhan. Ya, perintah Tuhan. Perintah Tuhan. Oke. Perintah? Perintah Tuhan. So der Perintah? Bukan printer, bukan. So, sayangku, pertanyaan yang ketiga. Kenapa kamu ingin menikah dengan wanita Asia? Warum wolltest du mit einer asiatischen Frau heiraten? Ich wollte nicht mit einer asiatischen Frau heiraten. Ich habe mir gedacht, wenn eine Frau kommt, die ich liebe, dann möchte ich die auch heiraten. Und mir wäre es egal, ob es asiatisch ist, afrikanisch oder irgendwo anders her. Aber in dem Fall ist es jetzt indonesisch geworden. Ya, jadi hanya berdasarkan cinta tapi tidak melihat dari latar belakang budayanya. Tidak melihat dia dari Asia atau dari Afrika atau dari Amerika. Yang terpenting kamu cinta dia dan dia cinta kamu. Richtig? Ya. So, sayang, pertanyaan yang keempat. Karena kita ini pernikahannya berbeda budaya. So, wie findest du gemischte Kultur Hochzeit? Bagaimana pendapat kamu tentang mixed marriage? Auf
eine Art finde ich gemischte Kulturhochzeiten interessant, schön, gut. Auf anderer Seite ist es auch ein bisschen schlecht. Durch eine gemischte Kulturhochzeit verliert die Kultur immer ein bisschen mehr am Wert. Es kommen zwei Kulturen und eine Kultur ist stärker, die andere wird dann kleiner, die andere ein bisschen größer. Dadurch wird eine Kultur mehr praktiziert wie die andere Kultur. Verstehst du? Und wie bei uns? Ja, habe ich ja gerade gesagt. Ja, ich meinte, wie sieht bei uns aus? Ich habe keine Kultur, oder? Kamu kan orang Jerman. So, du hast auch deutsche Kultur. Zum Beispiel, die Deutschen sind pünktlich und die Indonesier sind ein bisschen papalapu. So ein bisschen so Ja, kommt noch ein bisschen später, so 15 Ja, Minuten so. das ist Kultur zum Beispiel. Ne? Jadi menurut Stefan itu terkadang pernikahan dengan berbeda budaya itu menarik ya, interesan, bagus, tapi ada juga sisi negatifnya karena terkadang dari dua budaya yang berbeda ini akan ada satu budaya yang mungkin saja akan lebih mempengaruhi. Dan aku tadi tanya sama suamiku bagaimana dengan kondisi pernikahan kita, karena aku dari Indonesia dan suamiku dari Jerman, dan dia bilang kalau dia itu nggak ada budayanya, tapi kalau menurut aku dia ada kok budaya, kan dia dari Jerman, pastinya adat apa namanya, perilakunya, adat istiadatnya atau attitude-nya atau segala macam itu pasti berbeda dengan budaya dari Indonesia gitu. Contohnya kayak ketepatan waktu, orang-orang Jerman itu saya akuin mereka orangnya sangat tepat waktu. Tapi untungnya saya memang dari kecil itu diajarkan sama bapak saya itu untuk menjadi orang yang sangat menghargai waktu. Makanya kalau untuk masalah waktu kita tidak ada masalah yang terlalu besar lah ya. Puji Tuhannya seperti itu. Justru suamiku ini dia lebih suka dengan budaya Indonesia. Du magst lieber indonesische Kultur, oder? Oder wie? Naja, ich kenne ja nicht alle. Batak Aber zum Beispiel. Gibt es auch Sachen, die ich nicht so mag. Mit den Rauchen, wenn schwanger Das ist keine so. Kultur. Aber machen alle irgendwie da. Nicht alle. Mein Vater nicht. Mein Vater kenne ich nicht. Ah ja, okay. Aber mein Vater hat nicht geraucht. Ja, aber ich meinte, bei den Versammlungen alle in einen Raum. Das finde ich schön. Was ich aber doof finde, ist, schwangere Leute, kranke Leute sind da oder alte Leute und die anderen rauchen im gleichen Raum. Jadi menurut suamiku gini loh, ada beberapa budaya Batak yang menarik buat dia, yang menurut dia oke. Contohnya ketika kita kumpul-kumpul kayak misalkan tahun baruan segala macam. Tapi ketika kita pada saat kumpul-kumpul itu ada orang-orang yang merokok, padahal di tempat itu ada yang lagi hamil atau ada orang yang sakit atau ada orang-orang tua gitu. Itu yang sangat disayangkan. Jadi menurut Stefan, dia berpikir bahwa orang-orang Batak itu perokok semua, padahal tidak, karena kalau masalah rokok itu kan tergantung pribadinya ya. Kalau bapakku tidak perokok, saya. Mein Vater hat nicht geraucht. Es rauchen ja nicht alle, ich sage ja nicht alle Männer rauchen. Ich sage nur, dass in der Versammlung da meistens Leute rauchen. Ja. Obwohl kleine Kinder da sind, schwangere Frauen und. Ya, jadi menurut dia aneh aja kalau misalkan kita lagi kumpul-kumpul terus ada orang-orang yang merokok padahal banyak anak kecil di situ, ada yang hamil dan sebagainya. Gitu. Von mir aus können sie ja rauchen, aber dann sollten sie vielleicht rausgehen oder warten, bis das bla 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 fertig ist. Ya, atau enggak bisa aja pada saat selesai acara mereka keluar ngerokok, tapi jangan di dalam ruangan gitu ya. So, next sayang. 5. Was muss man auf die Ehe achten? Apa yang harus diperhatikan pada sebuah hubungan pernikahan suami istri? Harus ya. Was muss man achten? Dass man immer glücklich ist, zufrieden, den anderen respektiert. Wow. Saling menghormati, selalu mencintai, selalu menyayangi. Nicht mecker-mecker draußen.
Immer mecker-mecker draußen. Nein, karena kalau di pernikahan kami itu paling pantang kalau kita berdebat di luar rumah. Tidak berdebat, karena banyak orang Jerman itu berdebat itu suka teriak-teriak di luar rumah, sedangkan aku bukan orang yang seperti itu. Makanya kalau aku bilang sama suamiku, kalau ada satu hal yang ingin diskusikan atau satu hal yang ingin kita bicarakan, lebih baik kita bicarakan di rumah, jangan sampai ada orang lain yang mendengar gitu. So, was noch? Was noch? Naja, respektieren ist ja eigentlich. Das was. Oke, next. Pertanyaan terakhir sayang. Willst du etwas sagen zu anderen Leuten, die heiraten wollen? Apa yang kamu ingin katakan kepada orang-orang yang mungkin akan menikah? Mungkin ada pesan untuk mereka sayang? Im Prinzip ist es ja eure Sache, ob ihr heiraten wollt oder nicht. Es gibt natürlich auch Sachen wie Zwangshochzeiten, wenn zwei Leute sagen, die müssen heiraten. Das finde ich jetzt nicht so schön, weil man sollte schon von Herzen aus heiraten. Und okay, es gibt wahrscheinlich Eltern, die wahrscheinlich gutes Händchen haben und suchen für einen den richtigen Partner bei Zwangshochzeiten. Kann gut sein, kann auch schlecht sein. Es kann auch sein, dass man wegen den Herzen schlecht heiratet, kann auch sein. Zum Beispiel, ich liebe jetzt jemanden oder du liebst jemanden und der liebt dich nicht und ihr heiratet dann, weil er sagt, okay, lass uns heiraten. Das ist auch scheiße, weil dann wird er später wahrscheinlich weggehen und du bist dann alleine da. Also, bevor ihr heiratet, würde ich sagen, ist vielleicht besser, sich besser kennenzulernen, dann zu heiraten. Nicht so jung heiraten, würde ich jetzt so sagen. Ja. Weil, wenn man zu jung heiratet, kommt vielleicht gerade aus der Schule oder man ist noch in der Schule, heiratet dann. Du hast dein ganzes Leben eigentlich noch vor dir, aber wenn du schon verheiratet bist, dann bist du für die Familie da, dann hast du Verantwortung. Und wenn du Verantwortung hast, hast du schon ein richtiges Leben, hast auch schönes Leben, wenn man verheiratet ist und Kinder hat. Ist auch schön, aber es ist ein ganz anderes Leben, als wenn du eine Zeit als Single bist oder unverheiratet, weil ich und Lona, wir sind jetzt verheiratet und wir können jetzt nicht mehr alles machen. Ja. Lona wird wahrscheinlich gerne noch dahin gehen, ich würde lieber woanders hingehen, aber Lona möchte nicht dahin, wo ich möchte und ich möchte nicht dahin, wo Lona hin möchte. Da müssen wir was suchen, wo wir beide hinwollen. Zwei Meinungen, zwei Köpfe. Genau. Das sind immer dann Probleme. Der eine sagt so, der andere sagt so. Und ihr müsst euch dann treffen in der Mitte. Ego muss runter. Ja, nur von beiden Ego runter ist dann auch doof, ne? Ja, das war's. So, jadi suamiku bilang tadi ketika orang menikah dengan berdasarkan cinta, it's okay. Tapi kalau pernikahannya itu dijodohkan, itu sangat disayangkan sekali. Apalagi kalau misalkan kalian itu menikah di usia yang sangat-sangat muda, yang baru lulus sekolah atau oder vielleicht noch nicht fertig, ne, die Schule. Und sie Ja, halt, sagt ja, in der so Schule noch jung. oder gerade Ja. aus der Schule. Misalkan kalian menikah terlalu muda, baru lulus sekolah atau masih belum lulus sekolah lalu kalian menikah, itu wow. Karena pernikahan itu berbeda masanya dibandingkan pada saat kalian masih menikmati masa-masa sendiri, masih single. Karena kalian punya tanggung jawab, apalagi kalau pernikahan itu akan ada dua kepala, dua pemikiran, dua karakter yang sangat berbeda dan harus dijadikan satu. Dan ya,
Kalau dua-duanya keras kepala, kalau dua-duanya sangat egois, yang ada pernikahannya bisa kaput ya. When beide so egois. Ja. Hmm. Deswegen, man sollte auch auf den anderen hören und nicht nur sein eigenes Leben leben. Ist ja auch viel. Die Frau ist da, der Mann ist verheiratet, der Mann lebt weiter und die Frau bleibt zu Hause, waschen, saugen, geht mit Freunden weg. Ja, das ist auch so. Ya, karena iya sayang sekali banyak loh pernikahan-pernikahan yang dimana laki-lakinya itu sibuk dengan teman-temannya, terus perempuannya hanya di rumah, harus membersihkan rumah, ngurus anak, harus bersih-bersih, ya kan? Ya, atau mungkin sebaliknya si perempuannya lebih banyak nanti main di luar sama teman-temannya, terus suaminya kemana, dan ya lebih baik mencari pasangan yang satu frekuensi, gleiche Welle. Gleiche Welle, ja. Und Logik. auch von wegen mit der Liebe kann auch sein, dass du falsch bist. Der andere liebt dich gar nicht, obwohl du liebst ihn. Siehst nur rosarote Brille, Liebe, ich liebe dich. Und der andere sagt, ich liebe dich auch. Aber liebt gar nicht. Ja. Deswegen, man muss auch ein bisschen gucken. Denken, Gucken, genau. Ob der andere dich auch wirklich liebt oder nicht. ya. Karena seperti yang sebelum aku bilang di video sebelumnya, bahwa ketika kalian ingin menikah itu jangan hanya berdasarkan cinta aja yang kalian lihat, tapi kalian harus memakai pemikiran kalian, logika kalian, karena pernikahan itu suatu hal yang sangat sakral. Nur einmal in dem Leben, hanya satu kali dalam seumur hidup, makanya benar-benar harus diperhatikan, harus benar memakai logika, jangan hanya cinta buta, jangan hanya bucin-bucin, karena ya memperjuangkan rumah tangga, mempertahankan rumah tangga itu tidak semudah pada saat kalian masih pacaran. Berbeda situasinya. Kalau kalian masih pacaran, mungkin kalian bisa saja gampang ngomong kata putus. Tapi ketika kalian sudah masuk ke dalam pernikahan, itu situasinya berbeda. Ada banyak hal yang harus dipikirkan. Kalian harus memikirkan pasangan kalian harus memikirkan mungkin anak kalian, keluarga kalian, gitu. Satu lagi pertanyaan, kenapa banyak orang Jerman yang menunda pernikahan? Warum viele Deutschen möchten nicht sofort heiraten? Also bei den Deutschen ist meistens, die wollen sehr viel sehen, erleben, sind, wie heißt das, entdeckungsfreudig, also wollen dorthin fliegen, dorthin fliegen, dorthin fliegen. Und wenn, wie gesagt, zwei Leute verheiratet sind, hat man meistens nicht mehr den Spielraum und kann überall hinfliegen. Außer wenn sie verheiratet sind und beide leben trotzdem ihr eigenes Leben so weiter. Also wegen Karir, ne? Arbeit. Ja, oder wegen Arbeit. Am meisten Aber bei wenn man den nur arbeiten Frauen. möchte, kann man auch heiraten, das ist nicht schlimm. Ja. Dann ist nur schlimm oder schlecht mit Kindern. Ya, keine Zeit, ne? Keine Zeit für Kinder. Ya, jadi kadang banyak orang Jerman yang tidak ingin buru-buru menikah. Beda ya, kalau di negara kita mungkin sekarang lagi trennya itu nikah muda, tapi kalau di sini malah orang-orangnya itu tidak mau cepat-cepat nikah. Karena ya seperti yang Stefan bilang tadi, bahwa mereka itu pengen melihat dulu banyak hal di dunia ini. Gitu, pengen ke sana, pengen ke sini, pengen ke sana, ke sini gitu. Karena kalau udah masuk pernikahan ya tidak sebebas itu lagi, ada tanggung jawab yang besar gitu. Was willst du noch sagen? Apalagi mau kamu bilang? Über Ehe, Beziehung, Hochzeit? Tidak ada? Tidak ada. Tidak ada. Oke, terima kasih. Sekian dulu bincang-bincang opini bersama dengan Togar Silaban. Sampai jumpa nanti di opini selanjutnya. Kita akan mendengarkan opini dari Bapak Togar Silaban. Terima kasih Bapak Togar Silaban. Sampai jumpa di next video selanjutnya. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe, di share Glocke, di Jerman. Dadah semuanya. Dadah.